Kithawi dan zong a tuamtuam ci dih ni. Halleluiah. Hun masa khat i zang ding a, nung in ah KNYC khawmpi i sim a, no zong a pai lote dih zong i sim hong cihsak photphot ning in ah. A nitak nihna hun zat ciangin ah nakpi takin tha kingah tektek in ah, kingah lo hun om loin, tua sungin ah pawlpite kong ngai mahmah a, kong phawk mahmah a. Kei pen a om lo khat nangawn a kikhop loh nin zong hong phawk hing cih tua zong hong gen nuam ing. No bel sia thum om kei ta leh phawk lo ci se in ah hong awlmawh hemel lo cin kiawisat taktak ing lawmlawm a sin mah. Ka hamphat ni ahi zongin ah, ka hamsiat ni ahi zongin ah, biakpiak ni ahi zong, biakpiak loh ni ahi zongin, Topa'n i pawlpi mi a phawk dia itna hong guat pen ka lungdam hi cih Topa tungah lungdam thu ko masa ing. Tua ni-in hamphatna nasiatakin kigen in ah, upna zong kigen in ah, hih zah a khanlawhna om cih pen, hih zah a pawipi om cih ka lungsim om ciangin ah, nakpi tak ki-ap in thu ka ngen a, pawlpi bup a pai ding samsam ka hi ve, kei thungetna samsam in ah. Kong sapsap sungin ah, hih lai-ah hamphatna bangci puak thei ding ka hiam Topa ci-a thu ngenngen in, thu ka ngetnget sungin ah hon khat ngah ing. Ka ngah teng gen masa ning. A masa in ah tutna pen a kilei hi a, lutman a kilei hi a, ka lutcil ni un ah, a nuai hi in, ko a that nuai hi in, tutna zong i lei nangawn a kingah zo lo ahi ve. Sum i piak nangawn a kicing mialmial hi in ah, ka lungsim ah lungdam mahmah ing ei. Ka lei nangawn hih tutphah ah ngah zo lo a, tutna kicing lo liang a mi a pai pen nakpi tak lungdam hing cih ka lungsim ah Topa lungdamna hong guan hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Bang hang hiam cih leh mi Topan lawpna mi tungah guan in ah, i leisa tutphah nangawn i ngah zawh kei leh heh nading om lo a lungdam nading hi cih Topa tung pan ka lungdamna a lianna khat nang gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, tua sunga hamphatna khat ka ngah pen, mailamah ka zat theih ding phit, denteh Sia Michael ngapsak deh ve. Bangci zat ding thei lo. Phit kitum ding, kipan ding mah khawlsak ding cih thei lo. Biakpiakna kisapna phit zang ding hi ta hai ve tungah. A thumna ah, UPC headquarter panin ah suangtang la dingin ah, tua pen inn khatkhat ta hawm ding hi a, ya. Na na bawlbawl ing tua sungin ah. A lina ah, NAYC thulu pen glory, Haggai a lian 2 a neu 9 hi in ah, i biakinn hong lamsak nading hong musak khol hi. Halleluiah. Nakpi takin a thulu hoihsa ing. Kikup om ken, maikum i biak, maikum sunga i thubulphuh ding ahi zo lian ding zong Topan hong musak ding um ing cih upna tawh pulak ing. Tua ciangin ah, Pasian a kizahtak leh makaite a kizahtak dan. Hun a pat a kilawm mahmah ciang mi ki-ap nuam lua kisa a mai a delh leh, a kidelh ziahziah leh hunpi pan kik un, tua tungin no omna tek pan ki-ap ding ci mawk hi ve. Ka ngaihsut teh i zong kha nial hi lo maw cih dan a kei lungsim ah om e. Mi lawp luat delh phei ziahziah, a mai a diang kei ta pen, pai, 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 na tunna pai kik ci mawk in. A tawpna ah tua pen kha nial hi lo a, a lawp mahmah mai a tengin a lawp lo a om a kianga teng thu ngetpih thei ding hi zaw hi cih pen mukhia mawk hi ngei. Tua hi ciangah nasia taka lawp mahmahna tawh khiang taka thu ngenin, a nung penpen cih om lo, a mai penpen cih om lo, a veka kibang kima kha nasepna a om theih nadinga Topa sawl hi ahih maninah kuamah khasia lo hi cih tua zong etteh tak cing sa ing. Khatvei ka din lam thei lo inah kei guak dingin mitchia ka ot ot leh ka khah vat leh ka kiangah teng tumang inah kei beh a ning a ding ceutau ka hih lam ka theih cianginah, tuvat ka hi ve. In bang hang hiam cih leh khatvei teh i lawp cianginah si le sa i lungsim hong lut ciang kizum maw, tua hong muhsak nai ve. Gentehna inah khut khawng bengbeng in, en i bel lam dong tel lo liang a nawh bet mahmah lawmte tawh kituak mel lo, a kituak loh lam i theih cianga aw kei a na lawp hi veng cih lama i san theih ding thupi zaw hi, maizum lak lo ding hiang. Lam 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 in khawl theih lo in amah guak lam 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 in a koi cia le cih dana na om a khua na phawk ciang na si le sa hong lut hi inah maizum na dih hi lo a, na khawl le zong tua mawhna hi tuan lo a, a beisa hanga thakiam lo ding hiang. Mawhna hi, haivai hi cih lama ngaihsun lo, Topa kha tha hi cih lama i ngaihsun nading hi zaw hi cih tua deihsak ing. Khangno khawmpi hi inah khangno bek kipai lo inah khaham zong tampi kipai ahih maninah nakpi takin thupi sa ing. Khangham pai theihna zong a min khangno khawmpi bek hi cih tua zong mailamah i kiphawk ding kisam hi. Kizep dan pen sam ahi ni a nuah cih om loin khangno khawmpi dinga tha ka ngah mahmah. Sam khawng hi sitset, kipuah sitset inah mi 40,000 bang khangno om lakah, tua lakah khangno bek hi lo inah a ianga sam ahi gina lo cih khawng, a kai nemnam pheituam a tualten cih khawng om het lo a, Jesu Khazih suna a om takciang nakpi ka lungdam hi. Tua cianginah a tawpna pen NAYC pen amah nawh satakin ei pau in lo inah Sia Pau Mang pau khiat dan Sia Awn Sian Pau in tenna si pen tenna ding hoih a cih danin nawh satakin lo inah NAYC pen en huai si, en huai si ci a khen khe ziau kai ve. NAYC maw en huai si, en huai si hi inah NAYC pai dinginah tua teng thu masa hong gen hing. Tua ahih maninah tuninah ka om omna paninah hong phawk den ing. Hamphatna om ding le zong no hong hamphatsak nuam hing. Ka puak theih ding van tampi om ding hi napi inah ahi hang upna le pawlpi ah kip theih nading khaici tuh ding Topa'n hong puasak hi. Tua ahih manin tua hanginah hun ngah lo inah lawmnu tawh Nu Siang tawh ko gel headquarter va pai inah suang tawmtawm kai ve ua. Aman bang dia a ci inah genkhuan om nai lo hi lian. Tu dong thei nai khente man zong ka inn vua zong ka selsel hi inah kong ciaute ka puak vua le mawtaw tungah kam lun cia khai le hi suang pai ve vua ci lai hei pau pau lo hi lian ai ve. Hi in tua hi inah ka lupna khan lamah ka selsel in lawmten tel lo in buaksak kha leh ci hi in. UPCI suang hi a, a hang inah dena Sia Khum gen inah Topa Jesu in Peter kiangah kei suangpi nang suangneu ci. Leivui puak hi lo inah ei pen suangneu. Tua ahih manin ahi lai hong hawm dinga, inn khat pan khat tan san theih dinginah upna tawh hawm ding hiang. I paizawh loh hangin tua pawlpi thupha, kha thupha kong hop i hawm theihna, tetti, itna, kong phawkna, kong deihsakna, UPCI a kip ding, upna zong kip ding cih hi. A tungah nungzuipite upna le pawlpi kipsakna khaici. Mate lian 16 neu 18, ken kong geninah nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam dinga sihna nangawnin zozo ngei lo ding hi. Sawltak a lian 2 a neu 38. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Sia Michael ngapsak dinga, Sia Khup le Sia Thang in mun nih pan hong hawmsak dinga, tua khit ciangin ah hunpi lam paito leng cih tua. Halleluiah. Ka gen ngei mah bangin ah USA pen you start again. Kha nasepna kipan zel ding man lungdam huai ka sa, Pasian hehpihna phat hang. Tua man tuni in ah kha tawh kisai zongin na lungsim uah om bangbang pen na nengno khat ahi zong bang lo khat. Hih pawlpi ah puak ding ahi leh zong, hawm ding ahi zong na hih uh leh a kilet khan lua hi. Bang cih leh kha khanlawhna hong tun cilin ah na neng khat kipuak in tu teng tawh kha revival mun khat ah, mun khat pan mun khat a tung thei zah ciang om ahih manin leh tuni, Sia Suan zangin Topa in ah kha nasepna lianpi tak hi ci-in ah hong omsak takteh ka lung a dam mahmah a, eite pen kha mi i hi a, leitung mi hi lo hi hang. Pasian tawh a kisai i hih man Pasian kha i nasepna peuhpeuh a let khan ding. UPC ka suahna zong UPC siate in ah na kha nasepna khempeuh ka san thei lo khat beek om lo hi. Tua bek tham lo na baptize, Jesu min tawh baptize sa pen baptize sa kong sang ding a, nang pen tunglam ordain na hih manin kote kong sit kul lo in ah, a hiang leitung dan in ah tuiphumna cin mai na license kong pia pah ding uh a ci a. Tuni in hih kha thu tawh kisai in ah a lamdang mahmah note tungah Jesu min tawh sanga Pasian thupha takpi ciang na upna ka leh nang a tuntunna, a kituhtuhna, nang tung kituh ding ta sin, koici dan kituh ding, leihoihna na tuh gai un. Halleluiah. Suang lak peuh, leitham lakah na tuh kei un la, leihoihna tuh ding Jesu min tawh, na sang tu Jesu min tawh tun apna nei ni, lungdam hi. Halleluiah, Topa Jesu ka Pasian, nang pen kha na hi a, mihing banga hong pai-in, mihingte nuntakna teng hong gumkha dingin, mawhneite tang dingin nangmah nong sihnate hangin, Topa nangmah si bek hi loin kigui-in thokikin, Pentecost in Kha Siangtho tawh nong pai kik takteh, leitungah na Kha Siangtho in ah na semin, nangmah nasepna hangin tu ciangin ah a kizom, Pentecost in a kizom ahih manin lungdamin na hehpihna kong phat uh hi. Kha thu tawh kisai in Topa leitung mite sitkhuan om lo a, a hiang kha thute kha mite kiangah kigen a, kha thuphate kha mite a dihte kiangah kipuak bek ahih man tuni in ah hih laitakah Topa tuni in ah a UPC bulpi panin Topa Pasian tuni in a center panin ah hih a Sia Suan i lungsim sunga hong puak van khempeuhte nangma khutah kong ap uh hi. A tan uh a lak uh ciang Topa hih upna laigil ah thuk lut semsem a, thupha le kha thupha, leitung thupha le vantung thupha a ngahna suak a thupha nong piaksak hehpihna kong ngen hi. Hih vante a lawngte na leng damna ngah a, Topa Pasian aw, cidamna thahna bek tham lo a, kha lamah Topa fu a, nangmah a dih a Topa a kivolunteer ngiat thei dingin thupha nong piaksak hehpihna kong ngen hi. Lai Topa a kizang ding Peter hi zongin hihte khempeuh Topa aw, nangmah in ah leitungah na khat peuh a ging thei khempeuh tawh Topa nangmah pahtawi den. Topa, Halleluiah, David te zongin, Solomon te zongin, Isaiah te zongin, Topa Lai Siangtho sungah Samuel le zongin a genna thu ka za uh a, nangmah pahtawi na dih leh Topa kha lamah Topa cianpiak na dih zong Topa tuni in ah Peter kitum tak cianga bawlung a suite in a foul maw, a goal maw, lungdamna maw, lungdam lohna maw ci-a Topa a ciatpiakna a zat mah bangin hih a zang ding na tapa tung zong Topa Peter tungah Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Tuni-a ka tan ding uh thuphate khempeuh nangmah in kote in siangtho namtui tak ka zat theih a, nangmah thupha, nangmah tawh kizopna a suah theih nang thupha nong piak dingin na khuami Jesu na min siangtho suah a thak na khut ah pin lungdam thu kong ko uh hi. Ai le, inn khat pan khat ta hehpihna tawh upna tawh hong pai unla, hong la un, tua masa cih lo inah hong pai ziahziah lel un, a pai masa sa a tu ding hi pah hi. Pawlpi cih pen phuahtawm theih hi lo inah, leitung dan hi lo a, Pasian in a hun zui a, ama mite a sapna, a ciaptehna, a dinsakna a tuamtuam ahih maninah, nungzuipite tawh kizom pawlpi inah, Jesu hun a pawlpi ahih manin, tuni inah neusuah theih om lo hi cih tua, tuni inah hih lai-a i lak khempeuhte hang inah mailamah Lungdam ei. Siate hong apsak siate ahi zongin, hong hawmsak siate ahi zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih maninah khaici i tuh loin po lo a, upna tawh a tuh mi inah tampi sang inah up lohna inah bangmah gahpha nei lo hi. Tua ahih maninah Pasian thu i cih pen upna tawh i nuntakna hi a, a kimu nai lote ngah takpi ding hi cih upna tawh a kituh ahih maninah, a ki-um ahih maninah, tunin upna tawh i lak pawlpi thupha ahi zonginah, nungzuipite sepna upna ahi zonginah, UPCI tawh kizopna ahi zonginah, kha thupha ahi zongin, mailamah headquarter dongah laptohna thupha Topan i pawlpi sungah tungsak ta hen. Jesu min tawh kipsak hi. Topan a lamdangna ang sem henla, UPCI leitang ah a kikoih suangneu pai ciang bekah a kila thei ahi a, tua maninah tua thupha hi lai a kipua hi-in, i khang sawnsawn inah hih thupha a ngah nading, i pawlpi a ngah nadinginah Jesu min tawh thupha i kipia hi. Topan minthanna pahtawina khempeuh ngah ta hen. Kikhawm lo te zong, i thei om leh gen ni inah zong kipuaksak thei inah, ko zong na na pia thei ung cih tua. Hi le, kha le, i hunpi tawh kisai paito ni inah, tuni a graduation pahtawina a i neih i honorary teng hehpihna tawh hong ding photphot dih vo.